Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Rain or shine, matuloy iti 127th celebration ti Philippine Independence Day. Iti sangwanan ti provincial capital, ita nga Aldao. Iti agdama, Idol Bernard, ket adan iti kamkaming iti pulisya nga ag-formation into damdama isang wanan iti Kapitolyo para palang karatoy celebration ti Independence Day. May wayat datoy role-playing ceremony iti mismo sangwanan iti provincial capital. Danto ba iti bonfire, Idol Bernard, nga maangay kadagitang kaming iti pulisya, and of course dagita duwa pa yung men and women uniforms iti probinsya. May pagpasita ano ito'y may wayat nga celebration ti 127th Philippine Independence Day. At dati linong tent nga ni Kabi iti Pekalman nga nagsumbangir iti mismo nga sangwanan ti monument ni Dr. Jose Rizal nga so iti paggiran iti magpagpaset in kaso lang na pumisa iti todo iti ito yung Aldao ti Kalman ang bayakabak na napilsa nga todo nga sumatan iti nagplandian dagiti panakabagi iti PNP ken ti provincial government nga may white may kabil iti tent iti mismo nga sangwanan iti Kapitolyo provincial dagiti Philippine flag ket ada nga nai kabil naka-display iti mismo nga sangwanan ti Kapitolyo pati pa iti Gilbert Bridge iti Lawag City ada meten dagiti nakakabil Idol Bernard naglawan tayo nga manmanok ng establishmento iti Lawag City, iti kabil iti Philippine flag. Unlike iti napapalabas ng tao-tawen, no kasto yung Independence Day ket ado iti flag nga ikabil iti establishment. Kaya iti agdama man manulaeng dagiti iti nakita nga iti flag na may sa ditoy. Ti pagmikyan ti barangay ti Santa Maria at basit nga flag nga kabil at least at the flag nga kabil Idol Bernard ngayon iti kan establishment ti Lawag City walay wala pulos ti makita rin iti duma iti mismo nga sentro iti Siyudad Lawag Idol Bernard nabantar kinikilan no iti baliktad kasi na po awan na iti baliktad iti flag nga nakisabit kay sangwanan establishmento iti Siyudad Wana mamin adong Independence Day, di da pa ilang ata masursurwan, Idol Dennis. Huwag nga rin, iti no ka agkamali, especially iti naka-landscape, dato'y panagyan, dato'y flag, naka-portrait, panakikabil na gaya, at dato'y makabalik dalata, dato'y aking ngato, dato'y red, no ka, so nga, doon ito may korkoreher, Idol Bernard, so nga, iti agdamakit, aw makidin na iti nakita, nga madi iti plasta nga pati pa iti raten nga flag awan Idol Bernard puro kakabintas ta iti flag nga display kada doon pa yung LGOs iti government pop iti plaza iti munisipyo ket adda iti Philippine flag nga naka-display na Idol Bernard ngayon tinadlawan tayo dati nga iti establishment nga tayo Lawag City ket nakatado dati makipagpasilting tatagat basit lang manmano dati nadlawan tayo nga makinag nang i-display iti flag Idol Bernard. So ito maramdama 6 o'clock kinaman tayo nga formation dagiti yung kami iti PNP iti yung Aldao ket adamiten dagiti kami iti PNP nga ada iti Lawlaw iti Kapitolyo iti Agundaway ito maramdama iti ito matay matangan datoy 127th celebration ti Philippine Independence Day Idol Bernard. So ito ba lang ti sitwasyon iti abdang iti PNP iti nagpatnag awan pa iti narin tatang report iti PNP ngayon dating amin group chat iti NPP o na-compromise Idol Bernard Apay! Stricto ni Lolo Maps dati may ore messenger no dati tayo gory shots kung daduma pa ket talaga i-disable aming messages so nga Apa agi-share dati pictures nga handa nga i-blur ket oray i-share ti reporters dati ket masapol nga ma-blur. They are doing this in Malacanang. Uang nga ro, so nga tatagat mang-create iti Viber group barong platform para palang iti panangitend iti do pang informasyon iti abjang iti PNP iti in charge iti PCR nga para i send iti
materials ken informasyon duwa ti account ng awan sa namulukatanen siguro ket na Idol Bernard naka-restrict isang manmanotata but anyway is kuna ti PNP for the past days ket awan matkidiriti ang resident unlock lang na tinaudi na pamalto na pasamak iti iliti Badog Ilocos Norte na napilameten iti kaso murder iti may bilang mastermind na kumpable nga mastermind iti krimen nga napapatayan iti may isang balasang manipod ti barangay La Virgen Milagrosa Badog Ilocos Norte. So iti diyang ti PNP Idol Bernard nagpalagip dalata kadagiti amin ngumili nga masabol iti panagbaling nga vigilante especially kada to school opening tagriran tumanen dagiti manglimlimo kadagiti paggatangan didugtugod mga tao ti diskarte dagiti shoplifters Idol Bernard ket dagiti group of people nga hamumadlaw nagakonsyaba nga mailitlito ti harang-harangin da DJ may sa intunukuan i-distract dati attention di may sa madamamit ti panagkutkuding-ting iti bag iti agbaling nga biktima Idol Bernard duwa pa may sapay nga modus da iti bangko agibito iti ATM cards agsisiimdan no iti senior citizen iti mapanag-withdraw ket adaw masideg kunwari pagpatulong agpakpakamo ngam amo ng kasto iti modus da nga pang biktiman kadagiti kahit na biktimaen nga agwithdraw bangko kinalumang pa agkatang kadagiti pagkatkatangan iti santro Idol Bernard. So nagpalagip iti PNP expectaran tayo kunada iti dati school opening tumanen dagiti manglimlimo mang biktima kadagiti biktimenda nga agwithdraw kwarta wenno mapan ag-shopping kadagiti pa masapsapol dagiti estudyante. Aywan ti target data takat digiti dati duwa nga mall. Wen, dito mo skinigiti uri ti isang nadlawak Idol Bernard. Adulat kami taggatang dagiti dati paggatangan iti Central Plaza kasi handa kay te adut parkingan na dito unlugan na ngamin ken nalaklaka. Sumrekan. Ken nalaklaka Idol Bernard wen. Affordable para so nga dagiti target tata iti dagiti scammer mang biktima tulungan mo pag biktima andaket naka CCTV camera alisto lang nga ma-identify tangem no kasto nga pag-place nga duma talagang ikargahan dat mang biktima kadagiti kahit nga biktima amin so nga nagpalagip iti PNP masapulti anagan-anad kingastametan no ti wallet hangay kabil ti likod ikabil mo iti sango ulupet-petam likan ti panaka asong kit Idol ipabulsada kanyak pay lang. Ayan. Tapno safe. Dati na Idol Dance. Safe deta kwartada. Na. Nung may shoulder bag, shoulder bag kit islasin na no. Ay talaga dupudop. Oo, dupudop deta. Di mo madlawan. Hanggat nay. Oo. Aw maggamit pagbayad mo namakpay no ti paggatang mo ti school supplies anak mo ket nagkumti baboy. Nagkumti iri kinadong pa sayang. So nga masabol tape panagan-anad. No di kay agwidot kwarta, datan pakasabulan naging kan ang pakuyo ni Idol Bernard Bear tapos magligan ti pan nakabiktima iti ATM machines wenno iti paluran kay ti bangko Idol Bernard. So ti PNP agpalagip kada school opening nga masabo iti panagbalin ti mabigilante ken panagan-anad. Damag pa lang manipod mismo Sangwan ti provincial capital Idol Dennis Alipio tata RMN.